Fáilte Rovacardia, my name is Mr. O'Sullivan. Stadeolaíocht, Cleachtadh Léitheoireachta. Is é Technoolaíocht téama an dáin seo Stadeolaíocht le Marcus má Congal. Sa dáin seo caileann an fille an bus mar tá sé ar a gchatháin. Níl an fille ag far amach don bus, tá sé ag buint úsáide as app ar a gchatháin. Is meafar é an dáin seo don saol nua-aimseartha. Táimid go léir ag buint an iomarcha úsáide as Technoolaíocht. Sa dáin seo léiríonn an fille go bhfuilimid go léir gafa leis na meán thoisialta. Brúam canaap na hapa. Aithníonn gach aine an íomhá seo, mar úsáidimid go léir an gcatháin. Foréir, nuair atá míad ag buint úsáide as an gcatháin déanamid dearmid ar na rudaí eile in ár saol. Tá míad ag caile amach ar rudaí tábhachtach atá timpeall córá, cóide agus cólúdar. Is é grón an mothúcáin is láidre sa dáin seo. Úsáideann an fille an gcatháin chun níos mó eolais a fháil. Tá an mheireach seo grandar, mar cheapann an fille go bhfuil sé cliste, ach go tobann tagann an bus agus caileann sé é. Níl an fille ábalta cumarsáide dhéanamh leis an tiománaí bus mar níl na scileanna sóisialta aige. Is píosa sprí é teadal an dáin Stadeolaíocht mar léiríonn sé nach bhfuilimid ábalta fanacht ag stad an bus i gceart. San libh.